Mienh muoz-doic aac, mbuo aengx bieqc daaih mangc naaiv Zeuz Yunh Gueix Buv caux Dangc Zoih Siouc yiem naaiv Meiv Guoqv mingh Zong Guoqv zoux Bienh Hungh zipv naaiv mbuo mienh muoz. Jiex mingh jiex daaih nyei jauv, ninh mbuo yietc zungv bieqc daaih mangc ninh mbuo mingh liouh oc. Laengz zingh mbuo bieqc daaih mangc nyei mienh caux ziux fim nyei mienh oc. Laengz zingh oc, yietc zungv baengh orn. Yie naaiv mingh mangc duqv. Hnangv duqv buatc muoz-doic lorqc gaax. Naaiv horh kouv nyei muoz-doic. Mbuo nqaeqv ndaaih nqaeqv koiv ih zanc maaih ziangh hoc duqv taux naaiv sin zong laangz daaih buangh doic naaiv ziux deix fangx daaih an jienv naaiv fungx faaux, nqa'haav hingv fungx faaux gu'nguaaic lungh mingh, haih mienh muoz-doic duqv buatc. Mbuo Iu-Mienh yiem naaiv juangc norm lungh ndiev yiem mv baac nduov maiv hnoi-hnoi duqv buangh. Ih hnoi naaiv ziangh hoc longx cingx daaih duqv buangh. Mienh muoz-doic oc, mbuo haaix dauh duqv buatc nqa'haav hingv liouh mangc. Ih hnoi naaiv hnoi longx loh, 10 hlaax 16, Bienh Hungh cuotv seix nyei hnoi. Loz-hnoi buonv hnangv naaiv, buatc jienv norqc ndau ndaangc daaih zinh ndaangc maaih nzunc baav daaih piatv daaih mborqv zuqc haaix baah. Mv deix sic naaiv loz-hnoi lunx nyei ziangh hoc zoux, yiem meih Laauh Guoqv. Naaiv jienv forng buonv hnangv. Mv zuqc hnoi za'gengh dien se bieqc 10 waanc loh. Ov, maaih ziex baengx, ngongh jorngh hlauv nor buonv ziangx oc. Zuov liemh duqv loh. Se gorngv hnangv dangx. Yie naaiv Cin Zong muoz-doic, naaiv seix buonv hnangv. O, naaiv yiem Cin Zong laangz nyei mienh muoz-doic. Mbuo yiem daaih ngaanc mbaiv. Naaiv nor ziouc yie mbuo dingh yiem ndau norm biauv. Cie faaux ngaanc jauv gaax. Naaiv laangh horngc jiex ndaangc 2005 hnyangx yie mbuo daaih caux ih zanc peux go nor naaiv. O, ga'sie ih zanc naaiv taux zieqv mv duqv loh, laaic duqv nduov mv zeiz dongh norm ziangh hoc. Jauv-caax nyei dorngx, gomv duqv ziex norm biauv longx dingc aqv. Fingx jienv fim oc, mienh muoz-doic gan jienv laangh horngc daaih. Yuoqc diex. O, gox aqv, duqv 80, 8 hnyangx aqv. Hongh zeiv duqv naaiv, corng zeiv 62 hnyangx hongh zeiv, jaax fuqv yietc hoix, sen daauh qiev mienh. Nyei hongh zeiv zuqc ndortv mi'aqv, duqv 83 hnangv ndortv mi'aqv. Douz baan mienh. O, mangc deix muoz-doic cingv jiex jauv-lorqc. Norm jiex jauv naaiv mbuo mienh nyei yietc norm wuov zingh nyeic hlo jiex. Jiex siang-hnyangx yaac longc jiex jauv. Nduov wuonh nzuonx, haaix dauh yaac maaih wuonh nduov nor longc norm jiex jauv siqv. Ih zanc yaac nduov, yie naaiv cingv jiex jauv-lorqc. Jaax mienh mv nangc haih cingv, oix zuqc hoqc. Longc naaiv cingv jauv-lorqc nor mv baac aqc nyei. Mbuo maaih caengx yienv longx gau mv baac zouv daaih mv ndongc naaiv kuv. Naaiv longc hlauv-ndongh buov daaih naaiv kuv lamh deix buo gouv cuotv mbuo longc caeng zouv daaih cingx daaih mv deix hlauv-ndongh naaiv zanc yaac haaix ndau yaac nduov maaih orv nyanc nor, gen hlauv daaih buov. Naaiv mbenc Bienh Hungh zipv yiem norm dorngx. Mangc taux mbuo Iu-Mienh congx-congx deix njaaux mienh zuqc congx. Naaiv haaix dangh maaih ziex nyungc njaaux mienh zorng-zuqv. Naaiv, yiem jiv jienv deix nzaangc naaiv dangh baaux nzung cangx Iu-Mienh gaa, mbuo mienh nyei lui-houx, mbuo mienh zoux congx. Mv haiz gorngv mbuo. Deix biei dauh ninh mbuo zuqv lui-houx mienh liuz zuqv daaih liuz, aengx bun naaiv maengx deix cai, maiv gaax dauh zorng duqv gauh nzueic. mbiuv oc. Haaix dauh haih mbei duqv gauh siepv. Mbenc ziangx aqv. Chicken, beu duqv longx hnangv nor. Mbuo nqa'haav deix zuqc mangc aqv, nanv jienv mangc jienv mingh aqv, mbuo buo biei dauh naaic. Mingh baengh dangv oc. Taux mbuo goix winh nanv naaic, maaih dauh m'jangc dorn, maaih dauh m'sieqv dorn, zoux zinh baengh dangv. biauv gitv hlang. Ih zanc wuov heuc ziangx mv gaengh gitv. Hungh hec jienv nyungc hnangv lorqc. La'mbei gaax niaa. jauv-louc oc. Mv gaengh ciqv jauv-louc nqaaix daaih ciqv duqv gauh sieqv. Jaux naaiv, ciqv ziangx daaih daaih jaux. Mv nzunc mingh dimv nyei mienh mietv daaih liuz kuangx aengx hlang aengx ndaauv ndongc haaix, liuz aengx nzueic, aengx mangc nzueic daaih liuz daaih bun คะแนน. Bienh Hungh ceix fuqv bun yietc zungv Iu-Mienh tin-ndiev duqv buangh doic. Ih hnoi yie mbuo taux naaiv daaih liuz mangc naaiv sin zong nyei mienh muoz-doic, nziex njang hnoi wuov ziangh hoc nangv daaih nziex maiv ziangh hoc. Ih hnoi wuov Tin-Hungh, o, Bienh Hungh, ninh siouc nyuonh jiez guaan liuz aqv. Mv baac ih hnoi ninh nyei fing-soqv njiec daaih ziux goux bun taux mbuo 12 fingx Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev gapv doic. Ih hnoi wuov mangc Bienh Hungh nyei wuov lingh wuonh njiec daaih ceix jienv mbuo dauh dauh 12 fingx Iu-Mienh yiem naaiv mingh nqa'haav hingv njien-youh, baengh orn, haengh wangc, maaih fing maaih soqv. Ih hnoi mbuo yiem naaiv cin zong laangz jiex liuz norm Bienh Hungh nyei domh wuic liuz yiem naaiv mingh, dauh dauh njien-youh, dauh dauh zornc jiem zornc nyaanh hungh hec hnangv wuom nor daaih, yietc liuz longc mv nzengc. Yie mbuo yiem naaiv mingh muoz-doic yietc zungv muangx yie mbuo cen dien nzung daaih bun mienh muoz-doic naaiv lungh ndiev zuotc muangx oc. Laengz zingh. Ih hnoi mbuo Iu-Mienh nyei ndau wuov guei mauz hnyangx orqc, 10 hlaax 16, Janx nyei ndau wuov 11 hlaax 29, 2023. Yie mbuo yiem Meiv Guoqv daaih taux naaiv, meih mbuo Zong Guoqv, meih mbuo Zong Guoqv mienh muoz daaih dauh nyei fing-soqv nzie jienv ziux jienv yie mbuo maaih hietc hmuangv mienh muoz daaih, yie mbuo daaih naaiv nzuonx taux naaiv daaih mangc mbuo mienh muoz doic. Laengz zingh daaih hlo fiuv faix yiem naaiv ziex norm hnyangx, ziex norm nqueqc nyei mienh yietc zungv fing-soqv nzie jienv yie mbuo orqc, hietc hmuangv mienh daaih taux naaiv daaih. Liuz ih hnoi mbuo Bienh Hungh nyei lingh wuonh njiec gorngx ih hnoi, yietc zungv mbuo yiem njiec naaiv gorngv ziex weic nernh mienh, ziex weic fin-saeng, ndau wuov liepc jienx norm wuic daaih, yie mbuo duqv daaih buangh meih mbuo se longx hnyouv laengz zingh camv. Liuz gorngv deix dien nzung hietv jienv naaiv, haaix joux benx longc aqv, lomh nzoih longc, mv benx longc wuov deix gorngv daaih mv zeiz waac wuov deix tov lomh nzoih guangc nqoi oc nyei ndau wuov. Lauh haic yaac mv gorngv nzung orqc, la'guaih gorngv deix dien daaih ndau wuov naaiv bun muoz-doic muangx. Ceix oc, ceix naaiv seng weic weic jiepv ninh gueix mauv nyei fuix loh, 10 nyuoqc loh zong aqv zunh 16 ziuc. Binc zeiv fuqv saeng aqv, yangh doz nyei nyienh loh, bienh gouv taaih naaiv ong cuotv seix o ziuc. Laengz zingh weic taaih ong aqv, bienh gouv nyei singx o, Bienh Hungh nyei singx o, yiem louc nzuonx aqv ziuc wuic zuangx o cien. Nyeic laangz zuangx cien aqv, fingx-song nyei ziuc o, mungv laaix nquenc naaiv muonc yietc zuangx o cien o. Cien o, cien aqv, Naamh cie naaiv nyouv ceix naaiv fingx song nyei ziux oc lov, nunc zeiv nyienx naaiv nyienx fingx song lov nziex. Nziex ki mei miuc liemh betv hinc nyei zaiv oc, zingv duqv taux naaiv ziux wuic zuangx oc, cien dongh cor ong yie naaiv ziex ziepc nyei doix lov, nzoih juangc zeiv daaih naaiv ziux zongh guoqv lov, ziouc yaac beiv zinh ziux naaiv ginv meih ginv oc, yaac hiuv lov ong aac, yie buangh meih lov, buangh aac, cen oc, cen aac, ziouc dingc aac, faanv lunc aac, bun nzaanv nyei guoqv lov, zeiz naaiv fun ziex doix lov, yaac faang oc, buangh oc. Se jiem aac, kaux duqv naaiv tin deic ceix lov, tin ndiev zeiv baengh aac, orn baav maanc lov, maanc oc. Cen oc, cen aac, tin ndiev mbuo guoqv jaa naaiv maaih siouv nyei ngiv oc, zeiz naaiv maaih weic sinx nor baav nyanc oc, maanc ziemh cien aac, ziemh ceix naaiv nzueic buangh nyei sin lov, hlaaix guoqv maaih naaiv cien zingh hiuv lov, beiv kaux duqv weic hungh jaa naaiv koiv tong louc lov, nyanc naaiv maanc tin ndiev lov kuv haengh oc, youh jiem nyanc naaiv zingh daaih naaiv duqv taux nyei guoqv, duqv ginv zeiv zuangx aac, cien zeiv mueiz lov, nzoih cen oc, cen aac, ndongc beiv aac, zinh nyanc aac, gorngv gouv nyei waac lov, maanc fuiv naanc aac, buangh juov nyutc lov, ciouv se jiem aac, tin-bun aac, deix ceix nzuonx oc, jiem nyanc duqv naaiv buangh juov nyutc lov, ciouv ong yie ziex doix yaac faang wuic lov, jiem nyanc zeiv kuaax lov fun duqv wuic lov, buangh bin mbuo zuangx cien aac, zeiz nzoih liuz ei oc, nzoih jaax liuz ei weic mbeux oc, youh nzoih juangc aac, taaih ong aac, bienx gouv nyei singx oc, loz zoih lorz hlaaix loz ziouv weic yietv yangh loz iu liouh fiem aac liouh ei naaic, zanc douh nyei leiz oc, jiex hoc zeiv wuic loz buangh laanh ginv oc, laanh cin ngenc maanc nyauv suv yanc zien oc, laengz aac zingh cien ceix weic duqv fangx oc, buangh kungx jouh baengc ngenc naaic laengz zuangx ei oc, mouc yangh witv naaic zingh ziex zuangx oc, cien guangc ginv weic zuangx cien naaic jiemx nyei nyei wuic loz, maengc nyei zoih buangh hoc yaac buangh cingx yunh liuz nzoih oc jaax liouh ei i mbeux oc, hmuangx laengz zingh oc. O mbuo Bienh Hungh ceix fuqv bun yietc zungv Iu-Mienh tin-ndiev duqv buangh doic. Ih hnoi yie mbuo taux naaiv daaih liuz mangc naaiv sin zong nyei mienh muoz doic, nziex njang hnoi wuov ziangh hoc nangv daaih nziex maiv ziangh hoc. Ih hnoi wuov Tin-Hungh, o Bienh Hungh, ninh siouc nyuonh jiez guaan liuz aqv. Mv baac ih hnoi ninh nyei fingx-soqv njiec daaih ziux goux bun taux mbuo 12 fingx Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev gapv doic. Ih hnoi wuov mangc Bienh Hungh nyei wuov lingh wuonh njiec daaih ceix jienv mbuo dauh dauh 12 fingx Iu-Mienh yiem naaiv mingh nqa'haav hingv njien-youh, baengh orn, haengh wangc, maaih fing maaih soqv. Ih hnoi mbuo yiem naaiv cin zong laangz jiex liuz norm Bienh Hungh nyei domh wuic liuz yiem naaiv mingh, dauh dauh njien-youh, dauh dauh zornc jiem zornc nyaanh hungh hec hnangv wuom nor daaih, yietc liuz longc mv nzengc. Yie mbuo yiem naaiv mingh muoz-doic yietc zungv muangx yie mbuo cen dien nzung daaih bun mienh muoz-doic naaiv lungh ndiev zuotc muangx oc. Laengz zingh ih hnoi mbuo Iu-Mienh nyei ndau wuov guei mauz hnyangx orqc, 10 hlaax 16, janx nyei ndau wuov 11 hlaax 29, 2023. Yie mbuo yiem Meiv Guoqv daaih taux naaiv, meih mbuo Zong Guoqv, meih mbuo Zong Guoqv mienh muoz daaih dauh nyei fingx-soqv nzie jienv ziux jienv yie mbuo maaih hietc hmuangv mienh muoz daaih, yie mbuo daaih naaiv nzuonx taux naaiv daaih mangc mbuo mienh muoz doic. Laengz zingh daaih hlo fiuv faix yiem naaiv ziex norm hnyangx, ziex norm nqueqc nyei mienh yietc zungv fingx-soqv nzie jienv yie mbuo orqc, hietc hmuangv mienh daaih taux naaiv daaih. Liuz ih hnoi mbuo Bienh Hungh nyei lingh wuonh njiec gorngx nyei hnoi, yietc zungv mbuo yiem njiec naaiv gorngv ziex weic nernh mienh, ziex weic fin-saeng, ndau wuov liepc jienv norm wuic daaih, yie mbuo duqv daaih buangh meih mbuo se longx hnyouv laengz zingh camv. Liuz gorngv deix dien nzung hietv jienv naaiv, haaix joux benx longc, lomh nzoih longc, mv benx longc wuov deix gorngv daaih mv zeiz waac wuov deix tov lomh nzoih guangc nqoi oc nyei ndau wuov. Lauh haic yaac mv gorngv nzung orqc, guaix gorngv deix dien daaih ndau wuov naaiv bun muoz-doic muangx. Ceix ceix naaic, seng weic weic jiepv ninh gueix mauv nyei fuix loz, 10 nyuoz loz zong aqv zunh 16 ziux. Binc zeiv fuqv saeng yangh doz nyei nyienh lauh, bienh gouv taaih naaiv ong cuotv seix o ziux. Laengz zingh mbuo taaih ong aac, bienh gouv nyei singx o, bienh hungh nyei singx o, yiem louc nzuonx naaiv ziux wuic zuangx o cien. Nyeic laangz zuangx cien naaiv fingx song nyei ziux o, mungv laaix nquenc naaiv muonc yietc zuangx o cien o. Cien o, cien naaiv, naamh cien naaiv, nyouv cien naaiv, fingx song nyei ziux o, lorz nunc zeiv nyienh naaiv nyienh fingx song lorz nziex. Nziex ki mbuo miuc liemh betv hinv nyei zaiv o, zingv duqv taux naaiv ziux wuic zuangx o cien. Dongh cor ong yie naaiv ziex ziepc nyei doic lorz nzoih juangc zeiv daaih naaiv ziux zongh guoqv lorz ziouc yaac beiv zinh ziux naaiv ginv meih ginv o, yaac hiuv lorz ong aac, yie buangh meih lorz buangh aac. Cien o, cien aac, ziouc dingc aac, faanv lunc aac, bun nzaanv nyei guoqv lorz zeiv naaiv fun ziex doic lorz yaac faang o buangh o. Se jiem aac, kaux duqv naaiv tin deic ceix lorz tin ndiev zeiv baengh aac orn baav maanc lorz maanc o. Cien o, cien aac, tin ndiev mbuo guoqv jaa naaiv maaih siouv nyei ngiv o, zeiv naaiv maaih weic sinx nor baav nyanc o maanc. Ziemh cien naaiv, ziemh ceix naaiv, nzueic buangh nyei sin lorz hlaaix guoqv maaih naaiv cien zingh hiuv lorz beic. Kaux duqv weic hungh jaa naaiv koiv tong louc lorz nyanc naaiv maanc tin ndiev lorz kuv haengh o youh. Jiem nyanc naaiv zingh daaih naaiv duqv taux nyei guoqv duqv ginv zeiv zuangx aac cien zeiv mueiz lorz nzoih. Cien o, cien aac, ndongc beiv aqv, zinh nyaanh aqv, gorngv gouv nyei waac lorqc, maanc fuiv naanc aqv, buangh juov nyutc lorqc, ciouv. Se jaa maah, tin-bun aqv, deix cei nzuonx oc, jiem nyei duqv naaiv buangh juov nyutc lorqc, ciouv. Ong yiec ziex doic yaac fangx wuic lorqc, jiem nyei zeiv kaax lorqc fun duqv wuic lorqc, buangh. Bin mbuo zuangx cien aqv, zeiz nzoih liuz ei oc, nzoih jaax liuz ei maiv mbeux oc, heuc nzoih juangc aqv, taaih ong aqv, bienx gouv nyei singx oc, zoih lorqc hlaaix lorqc ziouh weic yietv yangh lorqc, liouh fiem aqv, liouh ei naaic, zanc dorn nyei leiz oc, jiex hoc zeiv wuic lorqc buangh laanh ginv oc, laanh cin ngenc maanc nyauv suv yanc zien oc, laengz aqv zingh cien ceix maiv duqv fangx oc, buangh kungx jouh baengc ngenc naaic laengz zuangx ei oc, mouc yangh win naaic zingh ziex zuangx oc, cien guangc ginv weic zuangx cien naaic jiem nyienv nyei wuic lorqc, mengh nyei zoih buangh hov yaac buangh cingx yunh liuz nzoih oc jaax liuz ei mbeux oc, hmuangx laengz zingh oc. O, mbuo, domh jai aengx mbaix nzunc baac zaangv bun ninh mbuo. Mbuo mangc gaax hnangv norm laangz corc baaux fai? setv haic, i nzunc nor maaih jaa dien naaiv zuqc suoz lorqc. Yie mbuo maaih yunh nor loh, taux naaiv buangh zuqc saeng-fingx gorx, mbuo yietc zungv daaih jiex Bienh Hungh zipv yie naaiv naaiv mangc gaax. Mingh i nzunc, maaih nzunc naaiv mbuo mingh taux jiex wuov leiz Zanc Cing. Niaa mbuo daaih dongh nzunc, leiz Zanc Cing naaic daaih 2015 naaic. Wuonh ei mbuo ndortv. Laengz zingh yie duqv zieqv mv duqv aqv. Ih zanc gorngv taux nongx haaix gorx mbuo zungv aqv. Mbuo mingh liuz Jangx-Fai Laangz aqv, njiec daaih nqa'haav hnoi mingh, nqa'haav mingh wuov jiex wuov dauh wuov Zanc Cing youh diex wuov. Nyaam mv daaih. Zieqv zungv duqv loh, yie zanc. Ninh mv tuix yietc deix. Lauh daaih za'naaiv wuov hnoi. Cingx nyanc la'an hnaangx, mv hiuv naaiv nyanc lungh ndorm hnaangx oc. Duqv buatc nqa'haav hingv. Yie fungx faaux gu'nguaaic lungh mingh nqa'haav hingv, mienh muoz-doic duqv buatc. Yie ziux deix fangx naaiv bun lungh ndiev dih hnoi nqa'haav hingv mienh mangc. Deix yiem horqc kouv nyei muoz-doic, muoz-doic. Nyanc loh. Yie ziux deix daaih bun mienh mv duqv daaih naaiv nyei mienh mangc. Yie zuqc nimc mbuo mv duqv bun mangc aqv, yie zuqc nimc mbuo fangx. Yie ziux deix fangx daaih bun lungh ndiev mienh mangc. Haaix dauh yiem haaix norm dorngx orqc? Horqc kouv nyei, horqc kouv nyei m'jangc dorn. Naaiv hoc sieqv dorn nyei zorng-zuqv. Mv hoc se m'jangc dorn nyei zorng-zuqv. Deix mv sing nyei daaih, yie doic deix zorc jienv. Maaih deix mungh zux nyei daaih. Hnaangx loh, meih cien-ceqv aac, meih kouv haic hnangv, mv duqv kungx nyanc tengx mbuo zuqc mangc. Yie nyanc ga'beuv loh. Iu-Mienh muoz-doic aac, daaih gipv mienh horngc zipv oc, dongh nzoih daaih nyanc hnaangx oc. Laengz zingh oc, ninh mbuo buatc aac, nqa'haav hiuv duqv gorngv muoz-doic nyei naaiv haaix dauh yie haiz orqc. Maiv gorngv nyei mienh muoz-doic aac, yie mbuo hnamv mbuo, mbuo nzuonx daaih laaix yie mbuo mbiaauc. Muoz-doic aac, maiv gorngv muoz-doic aac, hnamv tong mbuo nyanc loh. Muoz-doic aac, dongh nzoih nor, hiuv haaix lauh gipv mienh horngc zipv, hiuv duqv yie daaih oix mingh nyei. Laengz zingh camv oc. Nyanc loh. Mv sing nyei muoz-doic. O, zuqc ziux, zuqc ziux daaih bun wuov muoz-doic nyei lungh ndiev buatc. Yie la'zeux. Yie ziux deix. Yie maaih la'zeux. Yie dongh la'zeux mbuo. Yie nyanc liuz loh. Mv sie, mv sie. Hnaangx nyanc liuz hopv aqv wuom aac, wuom-baeqc naaiv. Mbuo hopv aqv. Maaih deix hnangv nor naaic, mv zeiz wuom-baeqc oc, jorqv daaih. Dauh zoux cun zong nyei ziouv. Haaix dauh nzueic nzueic daaih wuov mienh oc, ziux jienv. Dauh. Naaiv, meih gorngv deix waac bun yie oc. Gorngv deix dapv naaiv. Haiz lorqc. Meih zuqc gorngv, norm laangz zaangc mv deix mienh muoz yie, ih hnoi yie naaiv gunv nyei baeqc fingx se maaih mbu'ziex dauh, yaac cin zong. Meih daaih gorngv deix niaa. Naaic yie mv siauv lorqc. Bun ninh gorngv duqv lorqc. Ninh zoux hlo ninh mv gorngv haaix dauh gorngv oc. Gorngv deix waac. Gorngv deix waac jienv naaiv bun dauh weiv, dorh nzuonx Meiv Guoqv. Naaiv yie fungx faaux lungh zaangc mingh ninh nqa'haav hingv mbuo deic-bung taaix-baengh nor mbuo yietv buatc, yietv duqv YouTube nor buatc nzengc oc. Mv baac yie haih zoux duqv pienx daaih fungx bun mbuo. Naaiv norm yie mbuo zong maeng laangz maaih 73 buonc mienh, 73 wuov, 320 dauh mienh laanh, 320 mienh laanh. Maaih nyungc ga'naaiv gorngv, zoux tov deix mv maaih jangx duqv, lauh, zoux yie mv lauh, lauh daaih. Maaih zaah, norm laangz mienh naaiv daaih zuangx zaah, zuangx zaah, zuangx zinh zuangx nyaanh bieqc jauv nor, taux naaic zaah. Deix 20 hnyangx nor yaac aengx zuangx deix wuov siangx jauv, hnyangx-dong mbiauh yaac mv zuangx aqv. Naaiv laangz mienh ziouc daaih buonc baav mienh zuangx hnangv. Daaih zuangx deix baav daaih coix la'haiz naaic bun Janx. Ga'naaiv ninh yaac jangx mv duqv gorngv. Naaiv deix ziqc gormx loh, ih hnyangx naaiv mienh camv dingc. Yie ziux gormx loh. Dauh gorx, ninh maaih i dauh dorn hnangv, yietc dauh zoux kuv nyei norm dorngx, maaih dauh zoux da'saeng, maaih dauh zoux hiaang ziangv. Ninh fu'jueiv, ninh yaac zoux gorx yaac zoux duqv 12 hnyangx. Liuz ninh tuix bun lunx nyei deix zoux. Ih zanc ninh fu'jueiv yaac yietc zungv gunv sic. Mv dauh la'zioux mienh, Zioux Zanh Guangv, yiem naaiv Cin Zong laangz. Gorngv i joux fai? Laengz zingh njoux meih gorngv duqv kuv aac. Laengz zingh oc. Gorngv meih yiem ndongc haaix go daaih taux naaiv daaih caux yie mbuo yietc jiex goiv jiex zipv, yietc hungh zipv. Laengz zingh camv oc. Maiv gunv mienh muoz laengz zingh jiex liuz aqv, camv daaih deix oc, daaih njaaux deix, se daaih duqv nor duqv buangh doic. Laengz zingh camv oc. Mv dauh naaiv zoux gorx, Yauh Fei naaiv, Yauh-Fei nor mbuox naaiv longx haic. Nyei ong zinh ndaangc heuc Yauh-Fei. Ih zanc wuov maengx jangx fai maaih i dauh heuc Yauh-Fei. Ninh heuc Yauh-Fei. Baaux nzung seix nyei, baaux nzung seix duqv nyaah naaiv lungh ga'naaiv. Mbuo bun รางวัล, bun รางวัล wuov baaux nzung seix duqv, haaix dauh duqv gu'muangx wuov. Mbuo zorqv รางวัล loh, mangc ga'naaiv loh, baaux nzung mienh duqv รางวัล loh. Yiem ninh faatv deix maah, mbuo ninh faatv deix, ninh faatv deix, ninh faatv deix. Dungx yaac zuangx cien fiev noic youh, duqv zuangx cien fiev njimv meiv haih youz, maanc aac buonc aac njimv haih youz, wuic cien mienh cen cen. Zaangc saeng, zaangc, zaangc. Dorh ziec zuangx cien, zingh aav yaac sienx lorqc. Bienh gouv mbaeqc Tin-Hungh aac, maaih lingc singx oix bun youz youh fun yietc zuangx ngau mienh lorqc. Sienx cou. O, laengz zingh, laengz zingh. O. Laengz zingh camv oc. Ga'ndiev maengx mbuo. Ninh naaic haih wangc aac, duqv fuqv nyei buonc oc, jaax loz jaax houv houv, maiv duqv njien oc, naaic yoc. Daaih yaac taux hnyangx aac, yaac taux nyei dorngx oc, nzuonx loz zeiz gorx gorx, taux jaax oc, naaic winh oc. Laengz zingh oc. Nduov Bienh Hungh ceix yietc zungv njien nyei oc. Yie naaiv mingh. Laengz zingh. Nzoih liangx weic dongh fiev maac zaangc zingh nyei weic oc, zingh maanc ndiev loz mbeux zien sing oc, ih nor. Cen oc, cen naaic, zuangx cie naaic, yuoqc zoih aac, dorh dauh nyei weic oc, zuangx zeiv zeiv mbiouh mbiouh, nor nyei nor oc, dorh zuangx cie naaic, mbenc daaih aac, ziex nzaangc coix oc, kaeqv oc, nyienc yiem liuz oc, laengz zingh oc, ih nor. Cen oc, cen naaic, buangh jitv zuangx cie naaic, daaih mbenc nyei siouv faam loz ziuh fei yie oc, mbenc liuz oc, liuz nor. maengc ceix win loc ziouc duqv laengz oc, zingh oc. O, laengz zingh camv, laengz zingh camv oc. Mbuo maiv ba'zaav, Mungv Sing mienh muoz, baaux nzung fongc horc mbuo. Iu-Mienh zeiv-fun oc, bun nzaaux jienv oc, yaac siou haaix naaiv mienh oc, se zoix haaix oc, binc oc, kaux duqv ziouc nyanc aac, ceix nzuonx nyunc cingx duqv weic buangh louh tangx kouv oc, ninh oc. Bormv baengx naaic faanh. Laengz zingh oc, laengz zingh. Yie ziux deix cin zong zoh maengh laangz jiex Bienh Hungh zipv. Liuz daaih jienv nqa'haav hingv liouh mangc. Mienh muoz-doic aac, mbuo mangc yiem naaiv lungh ndiev mbuo mienh, oix zuqc zuotc mbuo Iu-Mienh nyei zorng-zuqv, faam buon miuc juov buon zorng dongh naaiv. Ih hnoi yie gorngv deix waac ih hnoi norm hnyangx-daauv. Ih hnoi 2023 hnyangx, yie mbuo Haaix dauh buangh bung daaih louh mienh muoz yaac daaih caux yie mbuo longc horc naaiv Bienh Hungh zipv. A'hneiv oc, laengz zingh. Gorngv guoqv mienh muoz, Meiv Guoqv mienh muoz, haaix dauh buangh bung fai louh daaih gorngv mv nzoih aqv. Laengz zingh camv. Naaiv mbuo muoz-doic, mbuo mangc an jienv lungh ndiev nqa'haav hingv, mbuo mangc haaix norm hnyangx-daauh zoux haaix nyungc kuv sic. Nqa'haav hingv mbuo gox deix mangc lunx nyei ziangh hoc. Dorng dangv jauv nyei zipv kaeqv nyei mienh muoz, se mbuo mangc nzengc njiec mbuo naaiv. Jiex mingh dangh aengx mangc bieqc diuh nyungc. Naaiv lorqc, hnoi mbuo yietc ndau. Zorng duqv i guanh nor, mv baac mv duqv seix mangc gaax guv cong waac. Guv cong waac lauh haic mv gorngv liuz mv hiuv, mv haih gorngv gorngv dangh nzengc. Ninh mbuo gorngv mv haih dau. Mv deix a'kaav oc, a'nyih. Mv deix zorng-zuqv, zorng daaih zieqv naaic duqv. Mv deix cong camv gorx, jauv zieqc se mingh ziux mv duqv. Buatc deix dien naaiv, jangx ziux ndaangc naaiv, liuh wuov ziux mingh yietv douc, mv douc ziux mv duqv. Mv deix ninh zorng-zuqv ih zanc nor. Faaux jiex loh. Mienh muoz-doic dangv jienv jauv mangc gaax, mbuo Iu-Mienh zorng-zuqv nzueic. Jauv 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 mv jangx ziux. Sieqv yietc jauv jauv. Mv jauv ndau sin zong nyei. Mv jauv naaiv mv sing oc mbuo. Zuqc nzoih da'hnangv mbuo. Zuqc nzoih hnangv. 这7年是波澜壮阔的7年，这7年是异域纷繁的7年。在磨盘镇党委政府的领导下，轰轰烈烈的扶贫攻坚干起来了。那时候我们忙着建设家园，全身心投入，没有时间过盘王节。疫情3年，我们经历了很多，守边 Kungx nimc taux mbuo naaiv hungh jaa jien, duqv se yiem haaix ndau daaih se yiem hiuv oc. Daaih kungx nimc taux mbuo yietc zungv nduov, yie mbuo mborqv haan nyei nduov, Iu-Mienh oc. Se yietc zungv mbuo duqv nduov liepc jiex norm Bienh Hungh sipv daaih, ih hnoi se a'hneiv haic. Yie mbuo maaih buo laangz mienh, yie se benx nduov 我们卧龙村委会是一个少数民族比较集中、民族文化、传统文化非常丰富的一个自然村委会。这里不仅生活着我们瑶族、哈尼族、拉祜族，还有苗族。下面请欣赏老陶小组带来的苗家记忆，请上港村委会纳红小组的举杯同庆做准备。